Коронавирус вӗрентӳ тытӑмне те ҫӗнӗлӗхсем илсе килчӗ. Ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа мӗнпур шкул дистанци мелӗпе ӗҫлет. Вӗрентекенсен ӗҫе тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе йӗркелеме тивет. Аслӑ Елчӗк шкулӗнче те ҫак тапхӑрта ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса ӑс пухаҫҫӗ. Эпир сирӗнпе Юхма Мишшин Шурҫамка повеҫне вуласа тухрӑмӑр. Паян ӗнтӗ вӑл пирӗн пӗтӗмлетӳ тумалли урок. Сире ҫак Шурҫамка повеҫ килӗшрӗ, ачасем? Виктория сана килӗшрӗ ҫак Шурҫамка повеҫ? Дистанци мелӗпе ӑс пухаҫҫӗ пулин те урок йӑлана кӗнӗ пекех иртет. Малтан яланхиллех килти ӗҫ тӗрӗслеҫҫӗ. Унтан видеокӗпер мелӗпе усӑ курса ачасем вӗрентекенпе уҫҫӑнах калаҫма пултараҫҫӗ. Саманана шута илсе тӗрлӗ шкулта уроксене тӗрлӗ мелсемпе йӗркелеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – ачасемпе хутшӑнни яланах кӑсӑклӑ та усӑллӑ пултӑр, тет Любовь Германовна Адюкова. Ҫак дистанци мелӗпе вӗренме эпӗ хам валли Zoom хушӑм суйласа илтӗм. Мана ҫак Zoom хушӑмпа ӗҫлеме питӗ килӗшет. Эпӗ вӗрентекен ачасене те ҫак хушӑм килӗшет тесе килӗшнине эпӗ шансах тӑратӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем малтанлӑха пуҫласа ҫак программӑпа ӗҫлесе кӗрсе кайнӑ чухне ҫак ачасем пӗр-пӗрне курсассӑн вӑтанатчӗҫ, ютшӑнатчӗҫ пӗр-пӗринчен. Каярахпа вара пӗр-икӗ урок ирттернӗ хыҫҫӑн ачасем хӑнӑхса ҫитрӗҫ ҫак программӑпа ӗҫлеме. Мӗншӗн килӗшет-ха ман ҫак хушӑмпа ӗҫлеме? Кунта вӗсем пӗр-пӗрне кураҫҫӗ, кунта чӗрӗ калаҫу пулса иртет ачасем хушшинче. Эпир вӗсемпе урокри пекех пӗр-пӗринпе сӳтсе явма пултаратпӑр, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне те пӗлме пултаратпӑр. Ҫӗнӗ материалпа паллашаҫҫӗ-и, класри ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ-и, ачасем яланах тавракурӑмне аталантарма ҫӗнӗлӗх патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗрентекенӗн тӗрлӗ меслетсемпе усӑ курса ачасене ӗҫе явӑҫтарма пӗлмелле. Вӑйӑ, викторина, кластер мелӗпе ӗҫлеме ачасене уйрӑмах килӗшет иккен. Тата вӗсем ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса килти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Юхма Мишшин Шурҫамка повеҫне вуласа тухнӑ хыҫҫӑн ачасем хӑйсемех видеоролик хатӗрлеме пултарнӑ. Яна питӗ маттур. Килӗшрӗ мана санӑн видеоролик. Питӗ лайӑх тунӑ. Шкулта пуш-пушӑ. Ачасен хаваслӑ сасси янрамасть пулин те вӗренӳ пӗр вырӑнта тӑмасть. Елчӗк районӗнчи учительсем те ҫак йывӑр лару-тӑрура хӑйсен ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн Елчӗк районӗнче пурӗ 1691 ача вӗренет. Нумайӑшӗнпе дистанционлӑ мелсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та виҫӗ ачан интернет ҫуккӑ. Вӗсемпе ӗҫлеме учительсем тӗрлӗ меслетсем тупаҫҫӗ. Килти телефонпа усӑ курса ыйтусем параҫҫӗ, заданисем. Уроксем хаваслӑ, усӑллӑ та кӑмӑллӑ иртеҫҫӗ пулин те куҫа-куҫӑн курса юлташсемпе чуна уҫса калаҫнине нимӗн те ҫитмест. Ачасем килте лармалли тапхӑр вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Вӗрентекенсем те вӗсемсӗр тунсӑхлани сисӗнет.